Ezi ngxoxo zithathe iiyure ezintathu kodwa kwabikho igoba uphondo. Kodwa nangona kunjalo igqiza lase-Ukraine lithi ikhona noko intlantsi yethemba ngakumbi ngakumba wokuvuleleka kwemibutho yesisa ukuba ingene ikwazi ukunceda uluntu kwelase-Ukraine. Ukanti iingxoxo zesine kulindeleke ziqhube kungekudala. Kusenjalo ilizwe laseMelika liceba ukuyikwaya ioli esuka kwelase-Russia nangona amahlakani alo kwelase-Yurophu erhuqa iinyawo kwinyathelo lokukwaya ioli yase-Russia. Ipalamente yaseMelika kuthiwa sele ihambele mgama ekuqulunqeni lo mthetho wokwayo kule oli yase-Russia. Well, no decision has been made at this point by the president about a ban on importing oil from Russia, and those discussions are ongoing internally and also with our counterparts and partners in Europe and around the world. Umongameli Joe Biden izolo kwintlanganiso ebeyibambe ngobuxhakaxhaka uzamile ukufaka ifuthe koogxa bakhe owasefrance, eJamani naseBritane ukuba balandele elinyathelo leMelika. Kodwa ilizwe laseJamani nelelona lizwe lithenga kakhulu ioli ekrwada kwelase-Russia lithi soze lona liyikwaye ioli yase-Russia. iMelika sele imilisele imiqathango eliqela yokwayo lwezoqoqosho ngakwiRussia sukela iRussia yathi yambonzeleka kwelase-Ukraine. Sithetha nje amaxabiso epetrol anyuke ngeyona ndlela yaye abahlali kwelaseMelika bathi luyavakala ulwamvila. As far as I'm concerned, we should raise the gas price. Stop importing oil from Russia and put the hurt on them. It's going to make inflation go up even higher, but we got to do what we got to do. Ukanti ingxelo zithi umongameli Biden kungenzeka atyelele kwelase-Saudi Arabia nanjengoko iMelika igxeleshe ukubhenela khona ukuze ifumane ioli.